Sebab lamaran Tuhan Yesus Kristus aku nginali minta merparin pan mage pamelu dahin pa anyalam Tuhan alam urtam menjur Tuhan awin hitam teh halang nuni pihak-pihak kalai petangan teh alam katu Tuhan apa tempejo kalau hidup bar Tuhan doa ni naik tampar Tuhan alam semayang Tuhan alang ningan alam malam kami menjungi kat doa ni Tuhan awin kami jam ika alam nyalam kami ika alam farmasi kami Tuhan ngemang kenap kami Tuhan ngemang pula mana kami Tuhan jadak kumdang murid alam kenap kami dawani mana kuilang giri dahum pakai dah nginyu na Tuhan te haman te oge te nyimu gerika jah ya dahol musang dahol tenang dahol temai mereka dah alam arahan ka Yesus Kristus kami sembayang dahin bara saudap amin menjuar Tuhan amin tapi apa hal ni pihak-pihak kalai te tabar Tuhan dahun Tuhan ala agri mitam doa di hati Tuhan paan puboy tam Tuhan paan puboy tam alam kate tam alam tusah tam alam kawa kenap tam Tuhan paan te puboy tam dahun suruh Tuhan alam aringkel sing 20 saya 25 aringkel sing tulan 20 saya 25 te kumano ni lan akuina alam puboy kam dahin nyingaw ikam hina-hina ikam tay akui pasanggri kamu lilaan hadaliani awi nusi kuisang temelang ikam biak kuisang pelaong lan kat alang pejaji dahin kam ani dan surat Tuhan ani lan man Yakub adi dorai ini bi manitam kalahu dawani man kalau tama kalau hina kalau hari alam laki alam do anak kuisau kalahu ani tembara Tuhan sayu Tuhan bara manitam do ni iha sang pubo hitam iha sang nyingau hitam hina-hina temtai awinanan mang tam kawa mang tam lale takut mang tam lale ngihau alam urip ani alam tusah kenap tam alam perah alang naik dalam alam urip tam perah covid ani Tuhan bara hitam tini akui alam pubo ikam akui alam nyingau ikam hina-hina ikam tai awinanan jarun telok pidah Tuhan Yesus Kristus naik tesutanani alam urtam telok permana sayu jagi Tuhan ini iha sang pubo hitam haudau iha sang nyingau hitam paan ini datang tay aminanan aku nangalin telok berapa hari tengah telok nyo Tuhan tengah telok menjual Tuhan tengah telok pasal suruh Tuhan tengah telok semayang hau jaka amin Tuhan barang menitam iha pubo hitam iha nyingau hitam hino-hino hitam tay akui pasang geri kemuliaan hadalani jidah alang terlalu sayu aminanan jarun tak pidah Tuhan Yesus Kristus na yang multam Tuhan sang gerita muli pala avan na usia mitam dia suruh Tuhan alam Yohanes 10 Jon dia tang namdi Tuhan Yesus taya surga tay sidia ngawan mitam sang tersedia ngawan tamelo dahina te ido bayar ya sanulila ari luwa alai tam tauli paleha tanak kupra Johani akui sanggri kam ulilaan hadalani Tuhan sanggri tam hak surga jida bayar awinanan jarun tam pidah jaka Tuhan sang nayara murutam tengah tam ngia matu Tuhan tengah tam nyadi matu Tuhan tengah tam menjual di Tuhan alam daleh tam alam umaru tam lahu amin Tuhan sanggri tam uli pala daleh alang maran alang anda sediak mitam aku nangan litro para paridoni tolong udara ngio Tuhan kalau anakku kalau sau kalau bina maring kalau ngio Tuhan ani dari surat Tuhan mitam ia sang pubo hitam ia sang nyingau hitam ini hitam tay sang giri tamulilaan tay para daleh alang an Tuhan sediak mitam jida ho alang kalau sayu alang nak kenap tam lu nak kenap tam dena nak kenap tam panah paan amin Tuhan mayang hitam hina-hina pai temtai do ni kalau alang tanya di dalam dale tanya su yang taman kalau hitu kalau ila Tuhan kalau nya di dalam kapan su mahina taman kalau nya di dalam dale su yang tas sekolah su pelahu hitu kalau dahulu sur Tuhan kuma nusi pertu yang tebelang hitam nusi pertu Tuhan tebelang hitam
ani jidaho alam kelalo, nak kenap ku melu, nak kenap ku sayu, alam darah aku jadi Tuhan. Aku marah Doni, skup darah aku jadi tihang anak sekolah. Kio aku nanti staff alam udara tihang jadi tihang anak sekolah. Alam lim staff alam dari Sarawak. Menjuara Tuhan, amin harap Tuhan kani, amin sayu Tuhan kani. Kubohan menarik aku naik, menarik kalau panak naik, hadalah kucing ni, jadi tihang anak sekolah. Tapi sibuk kejakilah nauli ku kucing laan. Aku jam ani daun Tuhan ani na, alang nak kenap ku najib, daun suruh Tuhan ani na, nak kenap ku melu, nak kenap ku paan tangayat. Jadi Tuhan, Tuhan kuma aku isang kuboika, aku isang jingawika, aku isang mayarika, ini nak katai. Aku ipasang geri kau lilaan, pala dale alang antuan sedia. Manika kasur Tuhan, amai nai alang nyalam alam marah Yesus Kristus. Kalau hari ngelaki hari dodo ni, tengah telok ngiu Tuhan, tengah telok nyadimu Tuhan, tengah telok mahak Tuhan, alam murid telok. Tuhan Yesus kuma pertuh tebelang hitam, ia semayak hitam mendoni atau terbayar. Aku isam pelaung, lan kata alam jajiati alam murid hitam. Nanti urit ngaliman alang te alam Tuhan Yesus dapka. Yesus kuma ya hitam nginat ya, hitam sahipun urit alang ngaliman. Dawani aminai alang anyalam alam marah Yesus Kristus. Lan Tuhan na alang kubo hitam, Tuhan na alang nyingau hitam. Hina-hina tantai Tuhan sang gerita mulilaan pala dale alang an Tuhan sedia meritam. Dahil Tuhan lahu sang mayak tempaan pertuh di belakang hitam. Ia sang geritam tay pala ngavana alang ala sedia meritam. Awidanan aku nangan limi ta parparindoni tangan na telopaan ngiya ko Tuhan. Tangan telopaan menjual di Tuhan alam dale tam. Abi Tuhan kuma iha sang praong lim karena janjiati alang urit tam ihati urit ngaliman alang antuhan sedia manliplunan alang inatiha ya sama lafungaran manliplunan alang inati Tuhan Yesus Kristus. Awinanan kalau hari ang laki hari lang doa anak kuisaw kelahu ihai ka apayan ala Yesus Kristus jadi laki urip ka doni alana awena Yesus daya alam urip ka jai ka hipururit ngaliman alam Tuhan lan Tuhan alam kubo hitam, Tuhan nyingaw hitam, hindi nataptay, Tuhan pertutup lang hitam, ya sang grita muli pala daleh alam una sedia hitam, arana surga. Aminanan, tangan terlalu para pahripaan, menjual di Tuhan, ngiyaw katu Tuhan, alam urip tam, saudara semayang, nukam tam semayang. Tuhan Allah alang ningan, alang maro. Kami kelalau baras sudah mereka Tuhan. Dahum alang an kami kelang hido ni, baraman kami Tuhan, ika semaya kami, ika nyingau kami, ika pertum temlah kami Tuhan, ika sendiri kami ulilaan, para daleh alang im sedia kami di hati surga, melim kami para pahli Tuhan, alang nginahtika, alang ngiyah ke Tuhan, nah kami pantangan ngiyah ke Tuhan, nah kami pantangayat ngiyah ke Tuhan, mendoa harik, mendoa anak pisau Tuhan, alang ampayan alaika sebagai juru selamat. Imduan, imnibuk alam kenap dah doni Tuhan. Jad halahu nai minatika. Tuhan Yesus im berkat kami lipat nak doni alam ukhlain doni. Ukasika ukhalamka nyungai alam lim urip kami para paharin. Jak kami paan hidup tebaraka, hidup sesayuka alam urip kami Tuhan. Alam marahan ke Yesus Kristus. Kami sembahyang dahil barasa kenap doni. Amin. Tuhan masih Tuhan bubo hitam mendawani atang bayar. Amin.